Ouch Karakula! Ouch Sureti Semaga! Bula vinaka turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa sa tu qo i Korokula, na itikotiko ena vanua vakaturaga o Waibau, Naitasiri. O Togua kei na marama sa mai nona na madigi, na kena mai nona na qaqa, nona recipe sa toka qo na qai vakamacalataki koya, kei na kakana sa vakarau tu qo vei kemuni. Vakavinavinaka tiko i Pacific Island Food Revolution. Bula vinaka. Bula vinaka, na yacaqu ga Sainimili Loma, au marama ni Nakelo, ena koro vakaturaga o Vadrai. Au vakarautaka ga e dua na kakana qo, na bai ga ni vasoso. Sa dina. Totoka vakaoti, rogoca, keirau na qai vakaraitaka yani vakamalua vei kemuni na kena cakacaka matailalai se dau tukuni mai Ba, the stepping of the stepping. Ni caka kakana, bai ga ni vakasoso, sega tale e dua na vanua. O cei? Korokula. Korokula ga sa rawata. Ouch Korokula, a musu oti toka qo iratou mata, na varasa sa mai musumusu toka vakalalai baleta me cava? Me waki vata ni sa biu ena loma ni bai ga ni qo. E vaka ga ni ko raica tu e dua na binoculars. Sa sovu qo na tuna. Tuna. A raica. Tuna, qo na bai ga ni vakatuna. Ko tiko loma ni tini, sega ni tuna bulabula. Qo na tomata. Tomata. Sa na vakacarrot. A cava vinaka na carrot, raica na kena rai vinaka. Raica. Garlic me vakatakata vakalailai na bai ga ni loma, na lomamu baleta mo fresh tiko. Qo na sa na varasa. Varasa na onion, onion, onion. Sa tekivu me na waki vata. Sa oti ya turaga kei na marama na nomu niu. Me ono se vitu se walu ke ko kaukauwa, dua na daseni niu. Sa oti ya mo qai lobaka vakamalua. Baleta me rawa ni solia mai na ka sosoko. Na gauna e biu vata kei na bai ga ni vakasoso, koya me qai yacana gona kina na bai ga ni vakasoso. Ke sega na kena niu, ko na bai ga ni beka vakasisi. Vakamasimataka na niu ko sa loba oti ya, sosoko vavinaka. Vamasima sa qai sovu i loma qori. Oh man, au sa cudru. Au kila au na kana qo na moce tu va na siga. Raica sa waki na ka qo. Po. Me vaka ga na ulutaga ni bai ga ni vakasoso. Nanuma turaga kei na marama na bai ga ni mo vakalalaga na kena utona i loma. Raica na kena lala toka qori. Sa oti ya, iko sa na qai vakatawana i loma. Ko na veika kece sara sa musuki oti, se ko sa sarava oti ya. Ko qo me sinai na se mama. Na gauna sa katakata kina na nomu matadravu turaga kei na marama, cauravou kei na rogoca, sova na nomu waiwai vakalailai. Ia mo bobo ke sega iko na tagi yarayara, nanuma ga e dua ni ko vakararawataka tiko na yaloka ni matamu. Sa oti ya sa na qai kau mai na bai ga ni ko sa vakarautaki tu vei kemuni na veiwekani. Qo. Sa na qai tuvana loma ni tavuteke. Qori na tuvana yani. Na gauna iko sa tavuteke oti kina, se tavuteketaka oti kina na kemu bai ga ni, qai nanuma me dua tiko na lolosoko me vakarau tu, varasa, tomata, sa i koya qori na irairai ni bai ga ni vakasoso e Waibau ena siga edaidai. Raica yani, raica, daru iro vata, iro vata mai kei au. Ia sa mai tovolei qo na bai ga ni vakasoso, mo vakila mada na kena ikanakana. Raica na kena lomana. Au sa tovolei qo bai ga ni vakasoso. Totoka vakaoti na kanakana ni bai ga ni vakasoso ena vanua vakaturaga qo e Waibau. Turaga kei na marama, au sureti iko, kevaka o vodo waqavuka mai, se dua mai vei iko na basikeli, se o sega ni kila, ke motopai mada ga, sega na kena beteri, gole mai, daru mai kania vata na bai ga ni vakasoso. Me yacova na gauna eda na veirogoci domo tale kina ena dua tale na gauna ni Sureti se Maqa, na veitokoni Pacific Island Food Revolution. Qo nomuni itokani Rocks Nabuta, Ouch Mama. Ni tei moce mada, au se kana mada. Baleta au lala dina sara tiko ga na kitequ ni moce. Nanuma na wekaqu, rogoca, kevaka iko vinakata mo kila na cakacaka ni baiga ni vakasoso, nanuma, Waibau ga sara wata. Siko rawa ni raica tale ga na icakacaka ni baiga ni vakasoso kei na veikakana ena veiyasai Viti, sega wale ga ni o Viti. Siko ena www.pacificislandfoodrevolution.com. Ena itukutuku matata, rawa ni raica na kakana bulabula, vakasaqara vei Ta, o Na vei iratou i vale, me vaka na kena au sa vakarau tovolea oqo na baiga ni vakasoso. Ouch Revolution. Na cava na yaca ni bilo qo? Raba Sasa. Raba Sasa, ouch mama.